Membrus Asosiasaun Munisípiu no profisionál ne'ebé tutela ba Federasaun Futeból Timor-Leste hamutuk na'in 12 hala'o konferénsia imprensa kona-ba pedidu hodi husu Nilton Telmo Gusmão dos Santos atu kandidata an ba pozisaun Prezidente Ezekutivu Federasaun Futeból Timor-Leste. Konferénsia imprensa ne'e realiza iha salaun Xanana Sport Center, Bairru dos Grilhos, segunda-feira, loron 18 fulan Novembru, tinan 2024. Iha mós membru Asosiasaun Munisípiu no profisionál hamutuk na'in 12, kompostu husi Asosiasaun Futeból Munisipál hitu, Asosiasaun Profisionál haat, no klubu ida hato'o pedidu ba Nilton Telmo Gusmão dos Santos atu kandidata an ba pozisaun Prezidente Ezekutivu Federasaun Futeból Timor-Leste iha Kongresu Ordináriu iha loron 11 fulan Janeiru, tinan 2025 mai. Portavós José Adilson afirma, hafoin sira simu tiha karta notifikasaun husi Sekretariadu Federasaun Futeból Timor-Leste iha loron 13 fulan Novembru ne'e, kona-ba Kongresu Ordináriu iha tinan 2025, nune'e sira husu disponibilidade ba Nilton Gusmão atu kandidata an ba Prezidente Ezekutivu Federasaun Futeból Timor-Leste iha Kongresu tuirmai iha fulan Janeiru, tinan 2025 ne'e. No ohin loron, asosiasaun hamutuk 12 hakat mai iha Sekretariadu Federasaun Futeból Timor-Leste hodi submete formuláriu nomeasaun ba kandidatura ba pozisaun Prezidente no membru ezekutivu Federasaun Futeból Timor-Leste nian. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Komunikadu ba imprensa. Ohin, loron segunda, dia 18, tinan 2024. Liuhusi komunikadu ba imprensa ida-ne'e, ami husi membru Asosiasaun Munisipál no profisionál ne'ebé tutela ba Federasaun Futeból Timor-Leste hamutuk 12, kompostu husi Asosiasaun Futeból Munisípiu hitu, Asosiasaun Profisionál haat, no klubu futeból ida. Bainhira ami hahú simu tiha karta notifikasaun husi Sekretariadu Federasaun Futeból Timor-Leste, iha dia 13 de novembro 2024, kona-ba Kongresu Ordináriu 2025, ho númeru referénsia 243/GC/GS/FFTL/9/2024. Ho nune'e, ami husi Asosiasaun Futeból 12 hato'o pedidu ba irmaun Nilton Telmo Gusmão dos Santos, hodi husu nia prontidaun no disponibilidade atu kandidata an ba pozisaun Prezidente Ezekutivu Federasaun Futeból Timor-Leste. Razaun ami propoin kandidatu irmaun Nilton nian tanba, primeiru, ami haree katak nia iha vizaun, misaun no objetivu hanesan hodi dezenvolve futeból. Segundu, pesoál ida ne'ebé iha espíritu lideransa, persisténsia no integridade ne'ebé nakonu ho paixaun ho hanoin ida de'it hodi transforma futeból Timor-Leste sai nu'udar orgullu nasionál. Terseiru, pesoál ida ne'ebé independente, la envolve an iha vida polítika prátika, la halo diskriminasaun, rasizmu, no konsidera liu familiarizmu iha futeból. Kuatru, figura ida-ne'e prontu koopera ho entidade relevantes hotu ne'ebé iha hanoin di'ak bele lori progresu ba futeból iha rai-laran. Kintu, ami hirak ne'ebé propoin koñese ho di'ak katak irmaun Nilton nu'udar pesoál ida ne'ebé la'ós atu mai buka lukru, buka moris iha nia lideransa, maibé atu hamoris futeból Timor-Leste. Nune'e, ho grasa no tulun Aman Maromak nian, no apoiu hotu husi entidade futeból, ohin ami asosiasaun 12 hakat to'o iha mai Sekretariadu FFTL, hodi submete formuláriu nomeasaun kandidatura ba pozisaun Prezidente no membru ezekutivu Federasaun Futeból Timor-Leste nian ida, mak hanesan Señór Domingos dos Santos Cairo, ne'ebé propoin no asina direta husi Prezidente no Sekretáriu Jerál Asosiasaun Futeból sira hotu. Obrigadu e saudações desportivas. Dili, 18 de novembro de 2024. Reportajen Novai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.